хьех кхехкача, Ӏаьнан тӀехь яй кхехка бохучунна тӀе а тевжаш, цхьа башха агӀо ю оха тахана йийцаре ян айинарг. Дукха бахархой хир бу цкъа а ког-корте баанза. Атарех буьзна бӀара бааза, хьонка бааза, чуьйрий юьйхьаш дааза. Цара цунна хьалха хӀоттийна бахьана царех хьожа вогӀу алар ду. Ткъа вай кӀоргене кхевдчий, цу кхачам бацарна, духе кхиаваьлча билгалделира жимчохь дуьйна нанас и тайпа кхача баош кхиийна и ца хилар. Дуьне кхоьллачхьана хууш дерг ду, нанна ца езарг берана ца езийла. Ткъа карарчу хенахь нанойн ницкъ ма-кхоччу вай къоман даарна марзбалийта лаарца дийцаре до оха хӀара мел дерг. УьстагӀан ког-корте эла даар лоруш баьхна вай дай. Юьхьанца дуьйна чаккхене кхаччалц Шелара яхархо Исаева Мадинас вайна схьагойтур ду и муха кечбо. ХӀара уьстагӀ ког-кортах лаьцна цӀе ду вай тахана. ХӀара беза а безаш, хӀара цхьаверг боха муха бо бохуш, хеттарш дукха хуьлу, цундела хӀара корта вай боькъуш гайта а гойтуш, хӀара муха кхиолла деза а гойтуш, кхунна дӀаяккха езарг хӀун ю а гойтуш, гойтур ду-кх Дала мукъалахь. ХӀара иштта. Мочхал дӀакъастор ду? Мочхал долччохь ваха хада а бой хӀара корта. Иштта. Хаза марца а морций. Хьалха паяльник алара баккхийчара. Шу бензин доттий. Оцу паяльник царний марца а морций, чӀах алий цӀена. ТӀаккха цӀанбой, била а буьлий. Иштта тӀаккха вовшах боккху. Мочхалш долччухула урса царний ваха а бадабой. Иштта дӀасабадо безаш бу. ХуттургӀаш вовшах йо. ХуттургӀаш чуьра яхчи, тӀаккха иштта хьахадабо-кх хӀара. И меттинчул тӀехь, и буьллучу заманчохь чӀогӀа хӀун хьокхуш цӀанбан безаш бу? Кхин дӀаяккха эца, ягийнарг ма йицу, дӀаяккха. Урса царний керла сетка йолоза, керла сетка я Ӏаьржа саба 72%. Ӏаьржа сабан царний мах санна хьацӀанбо а, хьацӀанйина тӀаьххьара а тӀекхоьрш долу хи, жима уксус тоьхна а тӀекхаьччи, цо иштта сабам диссинчара иштта массо а нах хьацӀанбо-кх. Маса процент уксус? 72% мега. Иштта. Хьалха вай баккхийчара хӀун алара? ХӀара уьстагӀий корти метта буьхьиг баийчи, моттан шер доцуш долу беро, мотт шарло олий, хӀара буьхкаш даа дайтара. ХӀара вай йишина чӀогӀа дукха баийна хӀара метта буьхьиг. Иштта вовшах йоккхий тӀаккха. Иштта мер буьхьиг дӀа а боккхий. ХӀара а дӀабоккху кхуьнан. ТӀаккха вай баккхийчара хӀун олуш хилла? УьстагӀ жижигах эла жижиг олуш хилла. Оццула дарбанех лоруш ду жижигаш юкъахь уьстагӀ жижиг. ТӀаккха кхин хӀун алара? ХӀокху уьстагӀ жижиг оццул дарбане дийцина долу, хӀокху уьстагӀ жижиг юккъахь доцуш долу дарба ду хӀокху кортица алара. ТӀаккха кхин хӀун алара баккхийчара? ХӀокхунна лергаш дац, лергаш долуш хуьлу уьстагӀ ког-корта. Лерг лерган дарба ду, бӀаьрг бӀаьрган дарба ду олура вай баккхийчара. Вай дедаса лерг а, бӀаьрг хӀокху чуьра кхихкина баьлча хьа а боккхий, кегий бекъа а боькъий, хӀора доьзалехь кхаллийтар, лерг а кхаллийтар, бӀаьрг а кхаллийтар. Иштта мочхул ша ерг юха хьа а цӀанйой, бекъна баьллачул тӀаьхьа массо а хӀума хьа а цӀанйой, кхин тасар. ХӀинца тӀаьхьа къоман юкъахь билгалдаьлла ду хӀокху уьстагӀ корти хье. ХӀинца вай оьрсийн маттахь аьлчи, кислород олу-кх вай, голодание кислорода йолчарна лоьраш дарба язйина, мехий язйина хилла вай цхьа гергара воккхачу стагана. ТӀаккха цхьана лоьро цуьнга и мехий ца Ӏадда а дитти, хӀокху уьстагӀ корти хье бан аьлла. И хье биъна цо, и хье биъча чӀогӀа гӀоле яьлла, чӀогӀа дарба а даьлла, иштта тӀаьхьара заманчохь хӀокху уьстагӀ корти хье тидаме баьлла бара. И хье мичахь хуьлу шуна аьлчи, хӀинца хӀара меттиг дика тухий, иштта хӀара меттиг йохайо, хӀокху чохь бу-кх и хье. Иштта цхьа хаза, иштта цхьа буйннал хье бу шу лура кӀай бош. И баар вай кегий долуш шу дора цхьа берашна эцна маӀарш хилар. Иштта хӀокху чуьра хьа а боккхуш хье баар мел дика хилар, дика а хетар, кхехкийначул тӀаьхьа боккхуш бу иза. Иштта хӀара ког-корта кхехкадо-кх. Хьалха баккхийчара уьстагӀий кхакха неӀаре тесча, текхарг чоьхьа ер яц олий, оцу тӀехь тидаме даьлла хилла чӀогӀа. Массо а хӀуманна дарбане бу кхара уьстагӀ. ТӀаккха вай устаз Хьаьжас аьлла олий олуш ду, шен кертахь бац цхьа уьстагӀ хилла а хуьлуьйтур бара ша аьлла. Оццул беза бийцина бу хӀара. Беза хӀара ца буьйцийла а дац, гӀурбанна а бен магийнарг уьстагӀ ма бай. Нохчийн къомо даима а хьаша-да ларарца а, цуьнан лерам барца а чӀогӀа тӀелоцуш хилла вай хьаша-да. Хьаша веача хӀусамдас хӀун деш хилла? Сразу уьстагӀан урс хьокхий, уьстагӀ буьсуш хилла. ТӀаккха шайн кхача дӀахӀотточу заманчохь и корта хьешан хьалха буьллуш хилла. И хӀунда буьллуш хилла хьешан хьалха? Оцу хӀусамдас лаьррий хаийта, и варна ша воккхавеш, и лоруш ша, и бийний хоуьйтуш, хӀара корта хьешан хьалха буьллуш хилла, кхехка а бой. ТӀаккха оцо, хьешо хӀун деш хилла? Цо ша лаьррий хоуьйтуш, цо шен ларам биний хоуьйтуш, лергаш долуш, иштта хӀокху йистера йоккхий чохчум кхоллуш хилла хьешо. Иштта хаза гӀиллакхаш хилла хьалха къоманца хьаша-да ларарца. МашаАллахӀ, хӀинца тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хӀокху кегийрхошна хӀара массо а ма керла доккхуш дуьйцуш а ду, хӀара-м дукха-м лелош, хӀинца а шен къомехь хаза хӀума ду-кх хӀара. Вай устаз Хьаьжас аьлла олий олура баккхийчара, хӀинца а вай чохь кест-кеста хьахош а ду иза, дум, хӀокху уьстагӀийн дум дӀакхаьллинчул дарба ду олий. Иштта хӀокху уьстагӀ думах иштта пайда а бара. ТӀаккха хьалха заман чохь хӀинца суна дагадогӀу вай дедас, денанас а хӀун дора. Экъан чохь дума а кхорзий, цӀе беш шинне агӀора. Эцу думан чу жима ахьара а тосий, цӀергахь беттина болу бовхьокхум царна иштта и ахьара а, дума а кхоллуш экъан чохь. И яар термер мерза ца хилар, и чӀогӀа чомехь хилар кхиза. ХӀусамдас эца а эцна, уьстагӀ керта балочу заман чохь а уьстагӀо аьлла олуш дара баккхийчара: «Араяла, къоьлла», олий. Ша дум бохьуш боху, жижиг дохьуш догӀу, Ӏахарий дохьуш догӀу, кхакха бохьуш боху, кхуьнан кхакханах хьайоккхуш бу тӀаргӀа, тӀаргӀах еш ю тӀерхпаш, тӀерхпаш хьалха баккхийчара дукха лелош хилла, ан доьллачунна, энашна чӀогӀа дарбане хилла, букъ лазар царний оцу уьстагӀийн кхакхана тӀе, иштта букъ царний дӀависча букъан, оццул дарба деш, кхакха а дажа, дарбане болуш, пайда а оьцуш хилла кхокху уьстагӀий. Хьалха баккхийчеран ламаз кхуссуш а кхакхий дара вахьтош. ХӀинца кхин олий вай ког-корта? Кхехкийначу бӀаьрийн, жижиган, юьхьашна, ког-кортана улле йохкий дема, ахьара галнаш хуьлу. Кхачам болуш вайн даар хилийта Мадинас оцу ахьарех болу пайда а буьйцуш, дукхаллин терахьашца маса даар дало гойтуш хӀума ди. Вай хӀинца ахьар галйийр ю вай. ХӀара ахьарах болу пайда а буьйцур бу вай, кхунах беш болу кхача а буьйцур бу-кх вай. Иштта юьткъа еха ахьар гала а йора, юха горге хьалтӀамаш а йора ахьарах. И ахьар хьалтӀам кӀалдаьтта ца яара, тӀом берам царна яара. ТӀаккха эцу ахьараха межиргаш а дора, иштта йора, хьалтӀам ю хӀара. ХӀара гал ю. Эцунах хьалтӀам алар. ХӀаъ, олу, нисъелла хӀума, онда хӀуманах хьалтӀам санна олий, иштта токху тӀера хьан ду и хьалтӀам алар. ТӀаккха Ӏуьйрен царний, тӀоберам царний, хох тоьхха а, тохаза а, хьелий даьттанчохь боцчу межиргаш бора, цӀера алу тӀехь боцчу межиргаш бора. Кхин цхьа хӀума а йора, хӀокху ахьар царний топ йора. Топпий куц муха хилар, еш йолу топпий? Иштта юткъа еха хилар. ХӀара тоьпаш а хьелий даьттанчохь йоццуш а хилар, даима цӀе гуш пеш хилар хӀусамехь, дукхах болчеран цӀе гуш пеш хилар. И хьокхам хӀума боццуш йолу алу жимма марзукхаца хьа а тоттий, иштта цу алу тӀе а йохкий, цӀера алу тӀехь. ХӀара тоьпаш иштта карча а еш, хӀара тоьпаш еттар оцу цӀера алу тӀехь. Оцу цӀера алу тӀехьа беданара хьаоьций дакъийна жижиг даттар. Беданара хьаоьций дакъийна жижиг юьхь хьа а даттар. Чоко юьхь даттар. Иштта и детта а деттина, ахь хьаоьцучу заманчохь цхьа шашах цу юкъара хьанал Ӏийда а луш, ЧӀогӀа чомехь хилар. Вай цӀахь хьаьжкӀиг царний ирах йоьдучу кхоь олий кхоьш хилар, лохе кхоь олий, лохе кхоьш хилар. И кхоьш кхехка а йой Ӏан тӀехь, цуьнах яй боккхий, цуьнах цу чу а тасар хӀара ахьаргал, чӀогӀа чомехь хуьлу. Ахьаргал а тосий, дакъийна жижиг а тосий, иштта кхача кечбора. Кхоьчу тосуш йолу гал муха йора баккхийчара, иштта кегий а йоккхий, иштта кечйо. Цхьа пӀелг. Оцу аттах схьа мел долу хӀуманех дезар деш дара. Цхьа тӀадам эрна дӀаӀанош бацара. Ша мел дерг тӀаламе, кхоаме хуьлура. Шех мел болу пайда схьабаьлчий а, морз мукъа ца дуьтуш, цуьнца пхьегӀаш юьлура. Цхьа башха къеге дӀахӀуьттура уьш. Вай хӀинца кӀалдаьтта дийр ду, тӀоберам бийр бу. КӀалдаьтта хьаьнца бууш хилла, тӀоберам хьаьнца бууш хилла эр ду. Вай баккхийчара ахьар-хьалтӀум олий, ахьар-хьалтӀум царний баар тӀоберам, кӀалдаьтта, бовха хьокхумца баар кӀалдаьтта, тӀоберам. Мичча хенахь а мел дукха биъча хьан кийра новкъарло а ца еш, вай хьалхалера шира кхача бу-кх и. А кӀалд муха хила еза, дуьйре, теза? КӀалда вай цӀахь яккха а яьккхина, берам, жима берам туьха а тесна, цу чу йиллина. Иштта. Мел теза елахь, жима хьайн туьхчам бича мегаш ду? Туьхчам бича мегаш ду, хьан нагахь дуьрха етташ хуьлий, ахь цхьа сахьтал шийла хи чу йилличхьана, шен чам хьаоьцу цо, чомехь хуьлу. ТӀаккха вай баккхийчара кхин хӀун алара, теза кӀалд яалаш бераш арал, теза кӀалд даьӀахкашна дика ю олар. Меже кагъеллачуьнга теза кӀалд яийтар, цӀера хоа даийтар. ТӀаккха кхин цхьа хӀума алар вай денанас, цӀера хоа дуй, цуьнан тӀохлар чӀуьйриг яц. И чӀуьйрига пеша йистехь якъа а йой, цуьнах дама а доккхий, юучу яалнах а тоха, Ӏуьйренца царний кхалла а кхалла олар, цӀена кальций олу вай оьрсийн маттахь. ЦӀена кальций ду, даьӀахкан пайде ду, меже хотта яларна чӀогӀа пайде ду алар. ХӀара тоже цӀера хьелий даьтта ду. Кхин дукха болчарна хуур дац, цӀера хьелий даьтта сийнах доккхуш дара вай, дӀа ала. ЦӀера хьелий даьтта вай цӀахь бежана кхабар-кх, хаза Ӏуьйрина дӀа а лохкуш. Оцу бежанах тӀо а пайда цуьнах болуш бара, кӀалд цуьнах пайда болуш дара. Хьелий даьтта хӀара тӀо кхабийчохь лийса а луьйсий, цуьнах налха а боккхий, оцу налханах иштта доккхуш дара, лала а бой, хьелий даьтта. Хьелий даьтта даьккхинчул тӀаьхьа бухахь юьйш яра, йоькуш, оцу йоькуш тӀехь вай денанас ахьар худар дора, ва ма мерза хиларе. Массо а агӀора цуьнан да, ур-атталла чаккхе а пайде йоьдуш ю йоькуш. Дера, йоькуш тӀаьххьара цуьнах хьакъаьсташ йолу хӀума а пайде йоьдуш, цуьнца диъна худар мел дика хилар. Оцу аттах хьалуш йиг, ша йиг сурсат хуьлуш ду-кх вайн. Дера ду. Доккха беркат дара, мел яарх новкъарло ца йора, хьан кийран уггар пайде хӀума а дара. Иштта хӀара кӀалдаьтта ду-кх цӀера хоанца царний. ХӀинца вай тӀоберам бийр бу. ХӀара кӀалдаьккхича бухахь морз дуьсу-кх вай. И морза довха доллуш ахь, Ӏуьйренца царний цхьацца стака морз мелчи, цо чоко кийран чӀогӀа дика ду алар, жолча гуллучунна, стим гуллучунна, стим дегӀера дӀабалуьйтуш гӀо до олий. ХӀара кӀалдаьккхича вай бухахь морз дуьсу-кх, и морза вай хӀинца чӀогӀа хи тӀуг болуш ма дай. И тӀуг болуш, тӀуг кхехкош чайник чу ахь доьттича и морз, и тӀуг баш бо оцу морзано, оццул пайде ду-кх и морз. Оцу морзех юха берамаш борий вай? Дера бора. ХӀаъ. Оцу морзех берамаш бора вай. ХӀинца оьрсийн маттахь шпораш олий, и когаш бухахь, когаш лозуш хуьлу-кх вай, хӀинца тӀаьхьара заманахь дукха даьрзина разный лазарш. Оцу когаш лазарна, оцу морзи чу когаш бехкчи, цуьнах чӀогӀа доккха дарба долу олар. Морз массо а хӀуманна дарбане ду. Хьалха заман чохь асарш дора, асарш дичи чӀогӀа корта лазаболийш цхьа малх боьллах и хилар. ТӀаккха вай денанас морз дохдойтий, цуьнан царний корта а буьлуьйтий, иштта тӀе морз кхарзийтар, гӀоле ялар, метта а вагӀар. Дера мала, хӀаъ, кийрахь цатам хилла, иштта хӀума хилча морз малар даима. Иштта тӀо-берам кийча бу вай. Вай хӀинца ахьар хьалтӀамаш кхехкор ю, тӀаккха кхача буур бу-кх вай. ХӀокху шинехь вайна гучу кхачанаша шайн дукхаллица бӀаьрг тӀехь ца социйта. Шайерг токхе, таза, чам болуш даарш ду Мадинас вайна кечдина. ХӀокху тайпа хьоналлех юкъавеллачо болх бахь, къахьегахь, и гӀорца хиларх вай цец ца довла. Шайерг аьлча санна дегӀана ла атта ю. Я зорхан ницкъ беш даарш дац, и дерриге а кийрахь дашош тӀемолуш йолу чорпа хилахь хӀетте а. ГӀиллакх-оьздангаллин гурашкахь ламасталлин хо тӀехь лелош кепаш ю къоман дааршна гонах лело езаш. Уьш ца хиъча а эхь долуш. Вайн халкъо ширачу заманахь дуьйна вовшашца кхечу къомах болчу нахаца хьошалла лелийна. Халкъалахь олуш ду, хьошалгӀахь ца хиллачун хьаша тӀеэца хуур дац олий. Вай дай баьхначу халчу заманашкахь хьешан леррина цӀа, къаьсттина цхьа чоь латтийна ца Ӏаш, кхача а, мотт-гӀайба а латтош хилла. Тахана цхьа дика дукхах болчу нохчаша чӀогӀа лардеш ду и гӀиллакх. Дукха дерг ахьар дара-кх вайн лелош. Цундела цомгуш ца хилар. Берашна а, даоша а, луш а, аган чохь долчу беран юккъе а вилий, дум баийтора. Иза хазнех санна, оцу сискалца, оцу цӀинца дара шадерриге. Бер цомгуш ца хилар, нах цомгуш ца хилар, желудкаш цомгуш ца хилар хӀинца санна. Хьан да желудкийн могӀанаш, хьан да и дацара оцу хенахь. ХӀунда дууш жижиг дара, дууш ахьар дара, муш чорпа яра. И дара шадерг, цул тӀаьхьа вогӀуш хьаша вара дукха хьеший лаьттара. Хьеший баьхкича, оцу бухарчара хазне санна деша тӀеоьцура и хьеший. И хьеший хьан ма баьхкина, царна хьайн чохь ерг, хӀоъ хийла иза, кхин хийла иза, яйина дӀаелча, и хьаша хьоьца веача Ӏен веана вац, и хьаша дӀагӀур волуш ву. Цул тӀаьхьа оцунна хьийза а ца хьийзаш, сиха оцу чу веанчу несо, бухахь волчара, сиха оцу веана хьеша дина, чохь ерг дӀаелча. Хьаша муха вара, лулара верг чу ван лаара. Делахь ша кхача бича, делахь вогӀу хьакха чу, и хьан ца вагӀахь, цунна дӀаяхьийтина, могуш-хорта сагана яхьийтина. И вайн гӀиллакхаш дара-кх всегда массо а хенахь лелош дара. Хаза сискал яа вай, хаза ахьарца хьакха а бо межиг. Хаза ло пешах-хий, сан агӀо ало хьа а хьокхий, цунна уллий экъа йиллий, оцу экъан сискал йиллий, цӀаро цӀе яа сискал хьаяхьара. Межаргаш дора карча а де. Межаргаш цунна хьалха охьадохкий, межаргаш цӀийдора. Мохь тоьхна сискал олура вай. И межарг хьакхийначу хенахь цу юккъе мохь тохара. Мохь тоьхна сискал, оцу вукху сискал мерзо хуьлура. Последний дӀадаккха кхеташ ду вайна юккъе, и дӀа ца далийта, шу сан беш, вай сан деш, хьийза а хьоьжуш, дӀа а олуш, оцу вайн тӀаьхьа кхуьуш волу тӀаьхьенийн дӀахьеха а хьоьхуш, иштта конец хила езаш ю оха хӀуманна, дӀадалийта мегар дац. ВогӀуш волу хьаша дай хилла вайн. ХӀинца тем более, хӀинца иштта олу, или важа дуй олий, хӀан-хӀа, хӀинца каждый день тӀаьхьа больше ван веза, хьаша да ван веза, хьаша да лело а веза тӀаьхьарчара. Ца хеддаш къахьоьгучу къино, дахча дечу дегӀана аьхна а, еха токхо латтош кхоьллина нохчаша шайн кхача. Оцу кхачано вузош оьзда а, дегӀаца совнах хьаса а боцуш, хьалакхуьуш хилла къонахий иштта мехкарий а. Вайнехан кхачанна са гуш ду, хьаша да веза лоручу хӀусамехь иза товш чоме хилар. Хьаша вар, иза тӀеэцар нохчаша массо а хенахь деза лерина ду. Иза Дала вало олуш ду. Вай нохчийн къоман гӀиллакхаш, нохчийн Ӏадаташ, массо а къомалла а, тӀаккха лакхара долуш, эли гӀиллакхаш долуш ду-кх вай нохчийн. ТӀаккха хьаша да ларарца, баккхийчара олуш хезна вайна, юьрта хьаша да веача, оцу хьешан дозаллина, Далла гергахь и хьаша мел веза ву хиъча, оцу юьрто къовсар вара иза олуш хезна вай баккхийчара. ТӀаккха и хьаша да ларарца, хьаша да везарца цхьа башха гӀиллакхаш долуш хилла ду вай даиманна. Стагана нохчийн къомехь тӀекхуьуш долу чкъурехь дерг цхьа нохчалли чуьра ара а ваьлла, иштта Ӏарбойн гӀиллакхашка кхийдаш, цхьа Ӏарбойн Ӏадаташка кхийдаш ду вай нохчийн кегий чкъор. Нохчалли, вай нохчалли хазалли чохь сацар, Далла гергахь а гӀиллакхаш лакхара долуш, тӀаккха оцу нохчаллин чохь суьйцуьйтур дара вай тӀекхуьуш долу чкъор. ТӀаккха баккхийчара дийцара, вай адам цӀера даьккхина Сибрехь дӀадигинчу заман чохь, Салман бохуш вара вай, Сайли Салман алара, маслаӀат стаг вара и чӀогӀа. Цхьа онда казах веана бахара цунна тӀе. Онда говр а ю бахара цара цига ялийна. «Давай, чечен, поспорим, кто лошадь поднимет», аьлла. ТӀаккха буха а вахана оцу казахо и говр хьала а йина бахара. ТӀаккха оцу Салманас: «А ну, садись», аьлла, оцу шен говрана тӀе а хаьдда, шен говранца айина бахара иза, чӀогӀа онда стаг вара иза. ТӀаккха цигахь болчу оцу казахийн къаночо аьлла бахара: «Вай нохчийн мел гӀийлачо, мел онда казах эшо бахара». ТӀаккха оцу воккхачу стага аьлла бахара церан: «Уьш ахьар тӀехь кхиъна къам ду, тӀаккха церан, вай къоман даман тӀехь кхиъна ду вай. ТӀаккха уьш эшалур бац вайга, иштта вай рицкъан тӀехь мелла а цара зам алсам яккхахь, тӀаккха цхьаъ хила а там бу вай, хӀинца цкъачунна вай эшалур бац», аьлла бахара. Вай къоман даар, тӀаккха вай рицкъанаш иштта ша башха-башха долуш, оьздангаллица. Илсхан-Юьртара Шайхо олуш Хьажин цхьа дош ду: хӀора адамийн кийрахь оцу хьеран тӀебиллина вузар кад олуш цхьа хӀума ду боху. Вайна хуур дац иза, Делан болх бу иза. Хьо рицкъ даа волавелча, оцу вузар кад тӀе тӀадам божа аьлла Хьажас. И тӀадам беш оцу стагана хаьа боху ша визний. ТӀаккха и гӀиллакхаш лелош хилла оцу эвлаяаша. Ткъа кӀеззиг хьайна кхачам болуш долу рицкъан хьайн кийра хьайн буьзне хиъча юхаволуш, иштта оьзда къам хилла вай. Оцу оьздангаллеха динца, тӀаккха духарца, даарца, лулара чохь тӀедахарца, ша дерриге хаза гӀиллакхаш хилла-кх вайн яханчу заман чохь. Нохчийн даарш бакъдолуш къоман культуран тӀаьхье лара мегар ду. Эзар шерашкахь кхин керла хӀуманаш юкъе а ца далош, оцу даарийн кепаш, чемаш ца хуьйцуш, таханалц схьадеана ду. Хингал горга а ца до вай, чӀепалг кхаа сонех а ца до вай. БархӀе нанас ма-дарре керла юкъадалош а доцуш, схьаяьхкина кепаш ю уьш. Ког-кортий, атарий, бӀарий, юьхьий чемаш эзар шо хьалха ма-хиллара бисна го. Дай эс ду иза хада йиш йоцу. Мел генахь хиларх оцу эсо вай дӀадоьху, ткъа вайн коьрта декхар ду оцу хазнех ца хадар. Нанас йоӀе, цо шена йоӀе иштта беркате кхача, дӀакхачабар, сушиш, бургерш бохуш, тӀаьхье хӀаллак ца еш.